Noswaith dda, a chroeso i wasanaeth hwyrol weddi ar gân Eglwys Dewi Sant ar y Sul cyntaf wedi'r Drindod. Yn ôl ein harfer, ar yr ail Sul o'r mis yn ystod ugain ugain, daw'r llithoedd heno o hen gyfieithiad y Beibl, sef Beibl Parry, fel rhan o'n dathliadau i nodi pedwarganmlwyddiant a'i gyhoeddi. Deng mlynedd yn ddiweddarach, yn 1630, cyhoeddwyd y Beibl Bach, fersiwn bach weddol fforddiadwy i bobl brynu a'i ddarllen yn eu cartrefi. Anogodd yr hen ficer, Rhys Pritchard, ei blwyfolion yn un o'i gerddi. Mae'r Beibl bach yn awr yn gyson yn iaith dy fam i'w gael er coron, gwerth dy grys, cyn bod heb hwnnw, mae'n well na thref dy dad i'th gadw. Gwell nag aur a gwell nag arian, gwell na'r badell fawr na'r crochan, Gwell dodrefnyn yn dy lety yw'r Beibl bach na dim a feddi. Iesu difarwch fy naid ryd i'w edrych ar dy wedd. Ac mae llythrennau d'enw pur yn fywyd ac yn hedd. O dan dy adain tawel glyd, yr rwy'n dymuno byw. Heb ymblysheru byth mewn dim, ond cariad at fy Nuw. Melys ac nag yw'r diliau mel i'w munud o fwynhau. Ac ni oes gennyf bleser sydd ond hynny yn parhau. O, cau fy llygad rhag i'm gweld pleserau gwag y byd, ac i mi wyro byth oddiar y lwybrau gwerthfawr drud. Oes gennyf ond dy allu mawr i'm nerthu fynd ymlaen. Dy iachawdwriaeth yw fy ngrym am concwest i am y cam. Addolwch yr Arglwydd mewn prydferthwch sancteiddrwydd, yr holl ddaear, ofnwch, ger ei fron ef. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaeni nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb eu gwneud y pethau dylasam eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasam eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr Hollalluog Dduw wrthym, a maddau i ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddiwrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir a difeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd, agor ein gwefusau. A'n genau a fynega dy foliant. Duw brysiau'n cynorthwyo. Arglwydd, brysur ar ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân. Megis yr oedd yn y dechrau, y mae awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Molwch yr Arglwydd. Moliannus fyddo enw'r Arglwydd. Traetha fy nghalon beth da, dywedyd yr ydwyf y pethau a wnaethum i'r brenin, fy nhafod sy'n ysgrifennu buan, tecach ydwyt na meibion dynion, tywalltwyd gras ar dy wefusau, oherwydd hynny y'th fendithiodd Duw yn dragywydd. Gwregysa dy gleddyf ar dy glun o gadarn, a thogoniant a tharfwch, ac yn dy harfwch marchoga yn llwyddiannus, oherwydd gwirionedd a lledneisrwydd a chyfiawnder, a thyheulaw a ddysg i ti bethau ofnadwy. Pobl a serthiant danat, oherwydd dy saethau llymion yn dy glynu yng nghanol gelynion y brenin. Dy orsef di o Dduw sydd byth ac yn dragywydd, teyrnwialen uniondeb yw teyrnwialen dy frenhiniaeth di. Cerais gyfiawnder a chaseais rygioni, am hynny y'th eneiniodd Duw sef dy Dduw di, ac olew llawenydd yn y fwyn a'th gyfeillion, arogl myrr a loes a chasia sydd ar dy holl wisgoedd, allan o'r palasau fory a'r rhai lawen hasant. Merched brenhinoedd oedd ymhlith dy bendefigesau, safai y frenhines ar dy fheulaw mewn aur coeth o Offir. Gwrando ferch a gwel a gostwng dy glust, ac anghofia dy bobl dy hun a thŷ dy dad, ar frenin a chwennych na degwch, canys efe yw dy iordi, ymostwng y dithau iddo ef. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o lyfr Deuteronomiwm, o ddeuddegfed adnod y degfed bennod hyd at adnod gyntaf yr unfed bennod ar ddeg. Ac yr awr hon, Israel, beth y mae'r Arglwydd dy Dduw yn ei ofyn gennyt, ond ofni yr Arglwydd dy Dduw, a rhodio yn ei holl ffyrdd a'i garu ef, a gwasanaethu yr Arglwydd dy Dduw â'th holl galon ac â'th holl enaid. Cadw gorchmynion yr Arglwydd a'i ddeddfau, y rhai yr wyf yn eu gorchymyn i ti y dydd hwn er daioni i ti. Wele, y nefoedd, a nefoedd y nefoedd ydynt eiddo yr Arglwydd dy Dduw, y ddaear hefyd, a'r hyn oll sydd ynddi. Yn unig ar dy dadau di y rhoddes yr Arglwydd ei serch, gan eu hoffi hwynt, ac efe a wnaeth ddewis o'i had ar eu hôl hwynt, sef ohonoch chwi, o flaen yr holl bobloedd, megis heddiw y gwelir. Enwaedwch chwithau ddienwaediad eich calon, ac na chaledwch eich gwar mwyach. Canys yr Arglwydd eich Duw chwi yw Duw y duwiau ac Arglwydd yr arglwyddi, Duw mawr, cadarn ac ofnadwy, yr hwn ni dderbyn wyneb ac ni chymer wobr. Yr hwn a farna'r amddifad a'r weddw, ac y sydd yn hoffi'r dieithr, gan roddi iddo fwyd a dillad. Hoffwch chwithau y dieithr, canys dieithriad fuoch chi yn nhir yr Aifft. Yr Arglwydd dy Dduw a ofni, ac ef a wasanaethi. Wrtho ef hefyd y glynu, ac i'w enw ef y tyngu. Efe yw dy fawl, ac efe yw dy Dduw, yr hwn a wnaeth i ti y mawrion a'r ofnadwy bethau hyn, y rhai a welodd dy lygaid. Dy dadau a aethant i waered i'r Aifft yn ddeg enaid a thrigain, Ac yr awr hon yr Arglwydd dy Dduw a'th wnaeth di fel sêr y nefoedd o luosogrwydd. Car dithau yr Arglwydd dy Dduw, a chadw ei gadwraeth ef, a'i ddeddfau, a'i farnedigaethau, a'i orchmynion, byth. Yma y terfyn y llith gyntaf. Yn wastad, yn oes. Darlleniad o'r Efengyl yn ôl Luc, yr 11, a'r 14 hyd yr 28. Ac yr oedd efe yn bwrw allan gythraul, a hwnnw oedd fud. A bu wedi'r cythraul fyned allan i'r mudan lefaru, a'r bobloedd a ryfeddasant. Eithr rhai ohonynt ddywedasant, trwy Beelzebub, pennaeth y cythreuliaid y mae efe yn bwrw allan gythreuliaid. Ac eraill gan ei demtio a geisiasant ganddo arwydd o'r nef. Yntau, yn gwybod eu meddyliau hwynt, a ddywedodd wrthynt, pob teyrnas wedi ymrannu yn ei herbyn ei hun a anghyfaneddir, a thŷ yn erbyn tŷ a syrth. Ac os Satan hefyd sydd wedi ymrannu yn ei erbyn ei hun, pa fodd y saif ei deyrnas ef? Gan eich bod yn dywedyd mai trwy Beelzebub yr wyf fi yn bwrw allan gythreuliaid. Ac os trwy Beelzebub yr wyf fi yn bwrw allan gythreuliaid, trwy bwy y mae eich plant chwi yn eu bwrw hwynt allan? Am hynny byddant hwy yn farnwyr arnoch chwi. Eithr os my fi, trwy fys Duw, ydwyf yn bwrw allan gythreuliaid, diamau ddyfod teyrnas Dduw atoch chwi. Pan fyddo un cryf arfog yn cadw ei neuadd, a mae yr hyn sydd ganddo mewn heddwch. Ond pan ddêl un cryfach nag ef arno a'i orchfygu, efe a ddwg ymaith ei holl arfogaeth ef, yn yr hon yr oedd yn ymddiried, ac ar ran ei anrhaith ef. Y neb nid yw gyda mi, sydd yn fy erbyn, a'r neb nid yw yn casglu gyda mi, sydd yn gwasgaru. Pan êl yr ysbryd aflan allan o ddyn, efe a rodia mewn lleoedd sychion gan geisio gorffwystra. A phryd na chaffo, efe a ddywed, mi a ddychwelaf i'm tŷ o'r lle y deuthum allan. A phan ddêl y mae'n ei gael wedi ei ysgubo a'i drefnu. Yna yr â efe ac y cymer ato 7 ysbryd eraill, gwaeth nag ef ei hun, a hwy a ânt i mewn ac a arhosant yno. A diwedd y dyn hwnnw fydd gwaeth na'i ddechreuad. A bu, fel yr oedd efe yn dywedyd hyn, rhyw wraig o'r dyrfa a gododd ei llef, ac a ddywedodd wrtho, gwyn fyd y groth a'th ddig di, a'r bronnau a sugnaist. Ond efe a ddywedodd, yn hytrach, gwyn fyd y rhai sydd yn gwrandaw gair Duw, ac yn ei gadw. Yma terfyn yr ail lith. Yr awr hon arglwydd y gollyngu tapas, mewn tangnefedd yn ôl dy air, canys fy llygaid a welodd dy iachawdwriaeth. Yr hon a paratoais ger bron wyneb yr holl bobl, i fod yn oleuni oleuo'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i bobl Israel. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab, ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn Nuw Dad holl gyfoethog, creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig fab ef ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r ysbryd glân, a aned o Fair forwyn, A ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fu farw ac a gladdwyd, disgynnodd i uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymun y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Yr Arglwydd a fo gyda chwi. A chyda ysbryd dithau. Gweddïwn. Arglwydd trugarha wrthym, Crist trugarha wrthym, Arglwydd trugarha wrthym. Ein Tad. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Deled y deyrnas, gweler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau ein dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos drugaredd arnom. A chaniatáu ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder. A gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl. A bendithia dy etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines. A rhoi chynghorwyr oedd uned. Arglwydd, dyrod angnefedd yn ein dyddiau. Ac amddiffyn ni byth yn nerthol. Duw glanhau'n calonnau. Ac adnewydda ysbryd un iawn o'n mewn. O Dduw, nerth pawb oll sy'n ymddiried ynot, yn drugarog derbyn ein gweddïau, a chan allwn gan wendid ein natur farwol, wneud dim da heb o ti, caniatáu ni gymorth dy ras, i gadw d'orchymynion a foddhau ar ewyllys a gweithred, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Oll alluog Dduw, ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, phob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boeni gan i fuddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gelynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Goleuai'n tywyllwch a tylygwn i ti o Arglwydd, ac wrth fawr drugaredd amddiffyn ni rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad dy unig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Ac felly ymdawelwn ac ymlaciwn ym mhresenoldeb ein Tad nefol, gan gyflwyno iddo anghenion y byd ac ein anghenion ni ein hunain. Arglwydd, yn llonyddwch y munudau hyn, gwna ni'n ymwybodol o'th agosrwydd. Arwain ni i gymuned â thi, helpa ni glywed dy lais yn llefaru wrthym, a rhoi ni dy hedd. Pan fydd geiriau'n pallu, rhuthr y byd yn distewi a phob sŵn yn peidio, cofleidia ni yn dy gariad, a llanw ein bywydau a'th fywyd di dy hun, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Heddiw, ar Sul y Cyfamod, gweddïwn dros yr eglwysi cyfamodol yma yng Nghymru, a thros y gwaith sy'n parhau i weithio dros undod gweladol ymhlith yr enwadau cyfamodol. Er yr holl droeon ar hyd y daith, yr holl obeithion a'r siomedigaethau a fu, gweddïwn am arweiniad yr Arglwydd ac am yr awydd eglwysi'r cyfamod i'w garu a'i wasanaethu ef trwy wasanaethu pobl Cymru mewn gostyngeiddrwydd a llawenydd. Gweddïwn hefyd dros Gomisiwn yr Eglwysi Cyfamodol yng Nghymru fel rhan o waith cytûn. O Dduw, dy law sy'n tywys dy braidd o oes i oes, tywys ni yn nawr at weledigaeth gliriach o'r undod yr wyt ti'n ei ddymuno ymhlith enwadau Cymru. Dathlwn amrywiaeth cyfoethog dy bobl. Boed i ni deimlo'r rheidrwydd i gyflawni gweddi Iesu y byddwn ni oll yn un, a chydweithio fel bod y deyrnas yn byw drwom, trwy ein Harglwydd a'n Gwaredwr Iesu Grist. Amen. Gyda'n bywydau dal ar hold, a threfn arferol ar chwâl, a llawer o ansicrwydd sy'n gwneud hi'n anodd i gynllunio i'r dyfodol, gweddïwn dros bawb sy'n paratoi ar gyfer eu hurddo'n ddiaconiaid ac yn offeiriaid yn yr esgobaeth hon. Holl alluog Dduw, rhoddwr pob dawn daionus, a osodaist yn dy ragluniaeth amryw raddau o weinidogion yn dy eglwys. Dyro dy ras i'r rhai a elwir i unrhyw swydd ynddi, ac felly cyflawna hwynt â gwirionedd dy athrawiaeth, a chynysgeidda hwynt â diniweidrwydd buchedd, fel y gwasanaethant ger dy fron, er y gogoniant dy enw a lles dy eglwys, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A gweddïwn dros ein byd, a'i amryw densiynau, gan gofio'n arbennig y diniwed sy'n cael ei dal yng nghanol y gwrthdaro, dros ffoaduriaid a cheiswyr lloches, dros y rhai sy'n dioddef oherwydd diffyg bwyd a dŵr glân, addysg a gofal meddygol sylfaenol, dros bawb sy'n byw o dan gyfundrefnau anghyfiawn a gormesol. Gweddïwn dros bob corff a phob unigolyn sy'n sefyll ac yn gweithio dros gyfiawnder. Dduw, creawdwr y bydysawd a lluniwr y ddynoliaeth, diolchwn i ti am liwiau, diwylliannau a thraddodiadau niferus ein byd. Yn ein hamrywiaeth, una ni a'th gariad. Galluoga bawb sydd mewn awdurdod i weithredu ar y cyd i warchod bywyd ac i wneud y byd hwn yn aelwyd gyfiawn a heddychlon ar gyfer y ddynoliaeth gyfan. Trwy Iesu Grist ein Harglwydd, a fu farw ac atgyfododd drachefn er iachawdwriaeth y byd. Amen. Fel aelodau o'n cymunedau a'n cymdeithas, gweddïwn am y gras ar i ni fod yn oleuni a halen, ac i fyw yn ffyddlon i'n galwedigaeth, a bod yn ddylanwad ar gwell yn ein cymunedau. Dduw cyfiawnder, rhoi ni'r doethineb i allu gwahaniaethu'n eglur rhwng y gau a'r gwir. Boed i'n calonnau lynu wrth onestrwydd ac i'n genau lefaru gwirionedd. Pan fo amheuon yn bygwth, gwisga ni â dewrder sy'n meiddio ymddiried. Eneinia ni â zel dros undod a thangnefedd, fel y byddwn yn weithwyr ffyddlon yn winllan dy deyrnas. Trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A gweddïwn dros bawb sy'n dioddef mewn corff, meddwl neu ysbryd, gan gofio'n arbennig y rhai y gwyddom ni amdanynt. O Dduw, cysurwr y galarus, tad yr amddifad, cyfaill yr unig a gwaredwr pechaduriaid, clyw ein cri yr awr hon ar rhan y claf, y drallodus, yr unig, y tlawd a'r digartref, a phawb y mae bywyd yn anodd ac yn ddyrys iddynt. Boed iddynt lochesu yno ti, a theimlo dwyfol nawdd dy gariad yn eu cynnal, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac yn olaf, cyflwynwn yr wythnos sydd o'n blaenau i ddwylo ein Tad nefol. Rhagflaena ni, Arglwydd, a'th ffafr rasol, yn y cyfan a wnawn, a thywys ni a'th gymorth parhaol, fel y gallwn yn ein holl weithredoedd a ddechreuwyd, a barhawyd ac a orffennwyd ynot, foli dy enw sanctaidd, a thrwy dy drugaredd dderbyn bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Duw dy air a erys, i ni ogel dywys, credu ei wirionedd, ddwg i ni orfoledd. Pan fo gelyn y creulon yn tristau ein calon, gwir ddiddanwch hyfryd ydyw geiriau'r bywyd. Pan fo'r storm yn rhuo, a'r cymylau'n duo, ymlid hwn ein hofnau, llewyrch yw ein llwybrau. Pwy a ddichon y fesur, y grym a gwerth y cysur, rhydd dy air sanctaidd lan i'r credadun truan. Gair i roi benoddion er fi fyw yn dduwiol, gair i ymlid ofnau wrth wynebu angau. Duw yn dy drugaredd, dysg i ni ein salmeb, cadw ni yn wastad yn dy ofnaf cariad. Cadw gorchymynion yr Arglwydd a'i ddeddfau, y rhai yr wyf yn eu gorchymyn i ti y dydd hwn, er daioni i ti. Er daioni i ti. Y drydedd adnod ar ddeg o'r ddeuddegfed bennod o lyfr Deuteronomium. Dyn ni'n dechrau heddiw ar y gyfres hir o Suliau ar ôl y Drindod, fydd yn ein tywys ni trwy'r haf, tymor y tyfiant, a hefyd trwy tymor yr hydref, tymor yr aeddfedu a'r medi. Mae'n anodd credu bod ni ar drothwy y dwyrnod hwyaf yn barod, enwedig gan ystyried bod ni wedi bod ar wahân ers canol mis Mawrth. Mae'r amser wedi hedfan i rywle, ac eto, wn i ddim i ble. Ond dyna natur amser, mynd yn ei flaen mae amser, doed a delo. Nid yw'n oedi, nid yw'n aros. Mae amser o hyd yn symud i'r dyfodol. Ymlaen mae Cana. Nid wrth edrych yn ôl y mae cyrraedd gwlad yr addewid, beth bynnag y mae'r term gwlad yr addewid yn ei olygu ni yn bersonol. Fe all olygu rhywbeth gwahanol i bob un ohonom. Teithio tua Chana, teithio tua gwlad yr Iddewid, oedd pobl Israel yn ein darlleniad o lyfr Deuteronomium heno. Iddyn nhw roedd gwlad yr Iddewid yn golygu rhyddid, roedd yn golygu cyflawnder bywyd, roedd yn golygu cyrraedd y nod a phen y daith, roedd yn golygu dysgu byw mewn cariad perffaith a Duw a chyd-ddyn, gyda gorchymynion a deddfau i roi strwythur i'w bywydau a fframwaith i adeiladu cymdeithas wâr. Roedd yn golygu dyfodol gwell iddyn nhw. Roedd cyrraedd Cana gwlad yr addewid yn obaith ac yn uchelgais i'w cynnal nhw ar eu taith hir trwy'r anialwch. A thaith hir wrth gwrs un o'n blaenau ninnau, wrth i ni gychwyn ar y Suliau wedi'r Drindod. Ar ôl yr holl wyliau, y Pasg gyda'r chafael a'r Sulgwyn ac yna Sul dwethaf gyda Sul y Drindod, ac wedi codi ein golygon ac edrych yn syth i galon y Duwdod, at y Duw sy'n Dad, Mab ac Ysbryd Glân, heddiw dyn ni'n dechrau. Dyn ni'n dechrau ar y gwaith o gymhwyso'n ffydd i'n bywydau beunyddiol. Dyn ni'n troi at y gwaith o fyw ein ffydd ac i aeddfedu yn y ffydd honno, fel mae'r haf yn dymor y tyfiant a'r aeddfedu, felly hefyd mae tymor y Drindod i ni yn dymor o dyfu ac aeddfedu yn ein ffydd. Ac wrth i ni feddwl am y gwaith yma o gymhwyso ein ffydd i'n bywydau beunyddiol, y mae'r ddau ddarlleniad heno yn mynd â ni'n syth at wraidd y mater, yn ôl i sylfaen gadarn ffydd, sef cariad Duw tuag atom ni a'n cariad ninnau tuag ato ef. Does dim dwywaith amdani. Dechrau ffydd yw cariad. Nid ofn, nid deall, nid disgwyliadau na chonfensiynau eraill, ond cariad. Cariad y creadur tuag at ei greawdwr. Fel y gwyddom, mae ffydd yn beth bersonol iawn, ond wedi dweud hynny, y mae ffydd yn cyrraedd ei llawn dwf a'i deall a'i mynegiant mewn cymuned. Er yn bersonol i ni, yn bersonol i'r unigolyn, mewn cymuned y mae ffydd yn cael ei meithrin. Wedi'r cyfan, fe'n creuwyd ni yn fodau cymdeithasol sy'n cael nerth a swcwr wrth ddod ynghyd at ein gilydd. A dyna un o'r resymau mae'r cyfnod hwn o ymbellhau cymdeithasol, er yn angenrheidiol, mor anodd ac yn teimlo mor annaturiol. Mae angen cymuned arnom i dyfu, ac mae angen cyfleoedd arnom i gymdeithasu er mwyn ffynnu. Mae angen cymuned ffydd, yr eglwys, er mwyn ein cynnal ni yn ein ffydd, er daioni i ni. Ac fe welwn ni hwn yn hanes pobl Israel tra'n teithio trwy'r anialwch, ac yn ein darlleniad o lyfr Deuteronomium. Fe welwn yn ddau, fe welwn y ddau, cariad a chymuned, yn dod ynghyd fel sylfaen i fywyd Israel. Car dithau yr Arglwydd dy Dduw, meddai Moses wrth y bobl. Wrth gwrs, mae hwn yn orchymyn. Ond sut mae'r cariad hwn yn fynegi ei hun ym mywydau pobl Israel? Ond trwy rhodio yn holl ffyrdd yr Arglwydd, a'i garu a'i wasanaethu â'r holl galon a'r holl enaid. Yng ngeiriau eraill, y mae cariad yn mynegi ei hun trwy ein gweithredoedd, trwy ein hymwneud ag eraill, trwy y parch a'r urddas da ni'n dangos tuag at eraill. Os carwn ni Dduw â'n holl galon a'n holl enaid, yna, mae'n dilyn, y dylwn ni hefyd yn yr un modd parchu yr hyn oll y mae Duw yn ei garu. Wrth garu a gwasanaethu Duw, nid ydym yn cyfyngu ein cariad, ond yn ei ehangu, a'i ehangu i gwmpasu'r ddynoliaeth, oherwydd wrthrych cariad Duw yw'r ddynoliaeth a'r greadigaeth gyfan, ac hynny er daioni ni. Er mwyn i gymuned ffynnu, Mae angen ar y gymuned honno strwythur a fframwaith a rheolau. A dyna un o'r resymau y mae cymaint o bwyslais yn cael ei rhoi ar y gyfraith yn llyfr Deuteronomium. Car dithau yr arglwydd dy ddiw, a chadw a'i gadwraeth ef, a'i ddeddfau, a'i farnedigaethau, a'i orchymynion byth. Nid er mwyn lles y rheolau a'r ddeddfau y mae angen eu cadw, ond er ffyniant cymdeithas. Y mae rheolau, yn hytrach na cyfyngu ar rhyddid, yn galluogi bobl i gyd-dyfu, i fyw mewn ffordd sydd ddim yn ymyrryd ar bywydau eraill, ac yn bwysicach byth neweidio a chyfyngu ar rhyddid ac hawliau eraill. Meddyliwch, lle fydden ni heb y ddeddfau sy'n rheoli ein bywydau o ddydd i ddydd? Lle fydden ni heb y deg gorchymyn, y deg gorchymyn, a'r ffordd y mae cyfraith cariad yn cael ei weithredu, gyda'r pwyslais ar barchu a charu Duw a pharchu a charu cyd-ddyn? Bydde'n anhrefn llwyr, a natur pechadurus dyn yn trechu. I bobl Israel, rhodd oddi wrth Dduw oedd y gyfraith, nid fwrn i'w chadw. Mae angen deddfau a rheolau ar bob cymuned, a hynny oherwydd fel y gwyddom yn rhy dda, o dan y wyneb y mae pechod yn llechu, a'r natur ddynol, sydd o hyd yn gogwyddo i hunan gariad ac hunan les. Yn wahanol i garu Duw, y mae hunan gariad yn cyfyngu cariad, mae'n cyfyngu gorwelion, mae'n creu byd bach iawn sy'n ofni ac yn casáu popeth nad yw'n rhan o'i fyd bach ei hun. Ac yn lle caru, mae'n treulio mwyafrif o'i amser yn casáu. Dyna un ffordd o ddihongli ein darlleniad o'r Testament Newydd, gyda Iesu yn bwrw allan cythreuliaid. Un ffordd o feddwl am cythraul, nid, yn unig, nid yr unig ffordd wrth gwrs, yw ei gweld fel y casineb sy'n crynhoi oddi mewn, y dylanwadau drwg a niweidiol sy'n ymgartrefu ym mywyd dyn, yr arferion sydd yn hytrach na rhoi bywyd, yn difwyno bywyd. Daeth Iesu i'w bwrw nhw allan, bob yr un, ond mae rhaid rhoi rhywbeth yn ei lle. Nid yw natur yn caniatáu gwagle. Un peth yw bwrw allan casineb, ond beth sy'n cael ei roi yn ei le? Os nad yw cariad yn cymryd lle casineb, fe ddaw difaterwch neu gysineb yn ôl i'w hen gartref, a phan ddêl, y mae'n ei gael wedi ei sgubo a'i drefnu, ac mae'n ymgartrefu yn ôl yn ddiffwdan, a diwedd y dyn, dyn hwnnw fydd gwaith na'i ddechreuad, meddai Iesu. Daeth Iesu Grist i'r byd i ddangos i ni sut i garu Duw. Oherwydd ei gariad tuag at ei dad, fe garodd ei gyd-ddyn yn fwy. Fe galwodd cymuned o ddisgyblion ynghyd, a chymaint oedd ei gariad, fe ddioddefodd angau ar y groes drostynt. Ehangu ein gorwelion y mae ein cariad tuag at Dduw a'n cyd-ddyn, nid eu cyfyngu. A chariad, y cariad a welwn ni yng Nghrist Iesu, yw'r cariad sy'n bwrw allan bob casineb. Wrth i ni garu Duw yn fwyfwy trwy ei Fab Iesu Grist, ac wrth i ni rodio yn ei ffyrdd a'i gwasanaethu ef, fe gwnawn hyn, nid yn unig er daioni ni, ond er daioni eraill, wrth i ni deithio ymlaen gyda'n gilydd i Gana. Amen. O ryfedd fawr gariad mab Duw at y byd, pan ddaeth ef o'r nefoedd i'n brynu mor ddrud. Myfyriwn i gofio am y gariad. pob Cristion yn wastad. Amen. Tangnefedd Duw sydd uwchlaw pob deall, a gadwo eich calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist ein harglwydd. A bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.